أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bu ayetin tercümesi şöyledir. Beni kullarım benim hakkımda sorduklarında ve ben onlara yakınım. Dua edenin duasını kabul ederim. O bana dua ettiğinde ancak onlar da benim dediklerime lebbeyk diyemediler ki bana iman ettiler ki hidayeti bulsunlar diye. Allah'ın lütfuyla biz Ramazan ayındayız. Bu ay duaların kabulünün ayıdır. Allah bu ay içinde özel rahmetinden dolayı duaların kabul edilmesi için vaat etmiştir. Özel feyzinin pınarını açmıştır. Çünkü bu ayda insan oğlu her yaptığını Allah'ın rızası için yapar. O kadar ki yemesi, içmesi bile Allah'ın emirlerine uygun ve Allah'ın müsaade ettiği ve kararlaştırdığı vakitler içindedir. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet kapıları bu ayda açılır ve cehennem kapıları kapatılır. Şeytan ise şeytana zincir vurulur buyurmuştur. Bu bizim biz ne kadar şanslıyız ki Allahu Teala böyle ortamlar bizim için yaratmıştır ve bunun neticesinde biz Allah'a yakınlaşmanın imkanlarını, olanaklarını buluyoruz. Böyle imkanlar bize verildiği halde biz eğer yine de bundan feyizlanamasak ne şanssız insanlar olacağız. Peki Ramazan ayında acaba zinakarlar, hırsızlar, fasık, facirler kendi günahlarını, kötülüklerini işlemiyorlar mı? Tabii ki yapıyorlar. Eğer her birisinin şeytanına zincir vurulduysa o zaman o nasıl bu şeytani işler yapabilir? Aslında bu hadis müminler için bir nasihattir. Allah'a yaklaşmak isteyenler için bu nasihattir. Allah Teala şöyle demek istiyor ki Allah Ramazan ayında sizler
benim emrimden dolayı helal olan işlerden bile kendinizi uzak tutuyorsunuz. Onun için ben size müjdeliyorum. Müjdeliyorum ve ki şeytan dilediği gibi sizi saldırmaya ve sizi peşini takmaya azım etmişti. Onu ben sizler için zincire vurdum. Onu ben tutukladım Ramazan ayında. Ve bu müminleri ben korumam altına aldım. Onlar benim için bu müjde benim rızamı isteyen ve bana yaklaşmak isteyenler içindir. Mesih Aleyhisselam diyor ki bu insanlar maddi yiyeceğini, gıdasını azaltıp manevi yiyeceğini çoğaltırlar. Allah-u Teala böyle insanların şeytanına zincir vurur. Onu tutuklar Ramazan ayı içinde. Allah-u Teala oruç tutanın mükafatı bizzat benim. Bakın bu ne kadar büyük bir müjdedir. İşte biz bundan faydalanmalı, bundan feyizlenmeliyiz. Cennet kapıları Allah-u Teala bizim için açtı. Bu açılan her kapıdan biz cennete girmeye çalışmalıyız. Biz Allahu Teala sizin aç kalmanıza veya susuz kalmanızla hiç benim umurumda değildir. Biz onlardan olmayalım. Allah korusun. İşte sabah suhur yiyip akşam iftar yiyenlerden ve diğer gece gündüz bizden beklenen iyiliklerden uzak duranlardan olmayalım. Bütün gün aç kalmak ve susuz kalmak ne size bir fayda verir ne de Allahu Teala'ya böyle bir aç kalma ve susuz kalma ilgilendirir. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in diliyle, mübarek diliyle bize bu mesaj verildi. İşte biz bu ruhu Ramazan'ın ruhunu, orucun ruhunu anlamalıyız. Ve buna göre hayatımızı geçirmeye çalışmalıyız. Ramazan'ın gerçek amacını bizim anlamamız gerekir. Benim okuduğum bu ayet-i kerime Ramazan ve onunla ilgili emirler ve oruç ve ilgili emirlerini beyan eden ayetlerin ortasında gelen bir ayettir. Bu ayette Allah-u Teala duaların kabulünün yolunu bize açıklamaktadır. Kimlerin duası kabul eder anlatmaktadır. Rahman'ın kullarının kim olduğunu veya ibadur Rahman'ın kulları, şeytanın kulluktan kurtulup Rahman'ın kullar olmak isteyenlerin vasıflarını bildirmek istemektedir. Allah-u Teala diyor, şu ayet şöyle başlamıştır. Ey peygamber, benim kullarım senden benim hakkımda sorduklarında Rabbimiz nerede dediklerinde bir aşık gibi sorduklarında, bir muzdarip gibi sorduklarında ve Allah'a bulmak için her yola başvurmaya hazır olanları sana sorduklarında onlara söyle ya peygamber, ben size yakınım. İşte bu ayette Allah-u Teala birinci şartı Allah'ın kulu olmasıdır. Şeytanın kuludur. Allah'ın kulu olmasıdır. Allah'ı bulmak istiyorsak. Eğer insan Allah'ın kulu olma hakkını ödemeye çalışırsa o zaman Allah-u Teala şöyle der, ben onun duasını kabul ederim.
onun şeytanını tutuklarım. Zincire vururum. Şeytan saldırdığı zaman ben böyle bir müminin yardımına koşarım. Bu sadece Ramazan'la mahsus bir olay değildir. Sene boyunca daimi olarak Allah-u Teala böyle kimseyi şeytanın saldırılarından korur. Ama bir tek şartı var. Böyle kimse Allah'ın kulluk hakkını ödemeye çalışan olmalı ve Allah'ın emirlerini ve sözlerini sene boyunca yerine getirmeye çalışmalı. Allah haklar ve kul haklarının hakkıyla ödemeli. Kur'an-ı Kerim'in öğretisine uymalı. İmanını güçlendirmeli. Allah-u Teala şöyle der. Benim bütün sıfatlarıma kamil iman ve yakin sahip olun. Böyle olursanız duanın kabulünün manzaralarını göreceksiniz. Bunu kişisel tecrübelerle yaşayacaksınız. Kim hayatını böyle geçirirse o gerçekten rüşt ve hidayet bulan kimsedir. İşte ne şanslıdırlar böyle kimseler. Bizim aramızdan bu Ramazan'ını duanın kabulünün daimi vesilesi kalacak olanlar ne şanslıdırlar. Allah'ın gerçek kulu olacak olanlar bu Ramazan vasıtasıyla, bu Ramazan'ın bereketiyle ne şanslıdırlar. İmanlarını kamil ve olgunlaştıran kimseler ne şanslı kimselerdir. Biz şanslıyız. Allah-u Teala bu çağının imamına bize iman nasip oldu. Bize Allah'ın Resulünün gerçek aşığı vaadilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam biz iman ettik. Allah'ın lütfuyla bunu yapabildik. O bize Allah'a yaklaşmanın yollarını ve duanın kabulünün yollarını ve yöntemlerini anlattı. Vaadilen Mesih bu konuda şöyle der. Allah-u Teala kendi mahlukatının iyiliği için bir kapı açtı. O da dua kapısıdır. Birisi ağlayarak, sızlayarak bu kapıya girdiği zaman Allah-u Teala ona temizlik ve taharet çarşafı giydirir. Ve rahmet ona galip gelir. Ve o boş işlerden uzaklaşır. O şöyle der. Duanın kabulünün şartlarını açıklarken hangi gerekli şartlar ve ortamları şöyle açıklar. Doğrusu her kim amelleriyle destek almıyorsa o duadan feyzinden faydalanamaz. İşte ihdina sıratal müstakim manası da işte budur. Yani öyle insan kendi itikadını ve amellerini düzeltmeli. Çünkü Allah'ın adeti şöyledir. O ıslaha sebeplerle, vesilelerle şeklinde yapar. O bir vesile yaratır ve bu vesile islahın düzelmesinin sebep olur. İşte dua ettikten sonra vesile başvurma ne gerek var diyenler bunu bir düşünsünler. Onlara çabaya ne gerek var diyorlar. Yani böyle ahmaklar, akılsızlar düşünmeli. Dua aslında gizli bir vesiledir ve bu diğer vesilelerin ortaya çıkmasına neden olur.
Bundan dolayı duanın kabulü için Allah'ın kulu olması için gerekli olan insanın çaba sarf edip Allah'a yaklaşmasıdır. Ve ağlayarak ve ızdırap ile onun kullarına girmeye çalışmalı. Ve ey Allah benim kullarımdan say diye dua etmeli. İtikat ve amel açısından Allah'ın özel kullar arasından beni de say. Onlar duadan önce amellerini de Allah'ın rızasına uygun yaparlar. Ya hareketlerini, hal ve hareketlerini. Duadan önce Allah'ın istediklerine uygun yaparlar. Ve imanlar kesin olan kimselerden olmaya çalışırlar. Onlar Allah'ın bir zerre toprağı altın yapacağına bilirler, inanırlar ve çok kötü olan yoldan sapmış olanlar bile kendi kullara dahil etme gücüne sahip olduğuna inanırlar. İşte böyle insanlar Allah'ın gerçek kulu olma layık olurlar. Allah-u Teala bu konuyu Kur'an-ı Kerim'de açıklamaktadır. O şöyle der, kim benim yolumda çaba sarf ederse şöyle der, vallazine cahadu fina lanahdiyennahum subulana, kim benim yolumda cihat yaparsa, yani kendi nefsine karşı cihat yaparsa, sert çaba gösterirse, kesin çaba gösterirse, biz onun üzerine yollarımızı açarız. İşte Ramazan ayı özellikle bu cihad için kararlaştırmış olan bir aydır. Biz bir cihad etmeliyiz ve büyük çaba sarf etmeliyiz bu ay içinde. Bunun neticesinde Allah'ın kullarına dahil olacağız. Allah'a yakın olanlardan olmak için, duaları kabul edilenler için dahil olmak için çaba sarf etmeliyiz. Allah'ın emirlerine uygun hareket eden müminlerden olmaya çalışmalıyız. Çaba göstererek. Allah'ın bütün sıfatlarına kamil iman ve yakin edenlere dahil olmaya çaba gösteren, gerçek hidayete kavuşan olanlardan olmak için çaba göstermeliyiz. Şeytanlar daimi olarak zincire vurulmuş olanlardan olmak için Ramazan'da çaba sarf etmeliyiz. Ama bunlara nail olmak, bu makamlara nail olmak için durumlarımızı Allah'ın istediği gibi düzeltmek zorundayız. Allah Vahdil Mesih Aleyhisselam farklı yerlerde bize bu konuda yol göstermiştir. O şöyle buyurur. Birisi hiç umursamıyorsa, tembelse, o uyanık olan aklıyla ve gücüyle ve ihlasıyla Allah'ı aramayanlarla nasıl eşit olabilir? Bunun için Allah-u Teala diyor, şöyle der. وَالَّذ۪ينَ جَاهُدُوا ف۪ينَا لَلّٰهْدِيَنَّهُمْ صَبُرَنَا. Bizim için çaba gösterenlere, ciddi çaba gösterenlere biz yollarımızı açarız. İşte bu çok açıktır. Tembel olan ve Allah'ın emirlerini umursamayanlar için gerçek kullara girmeleri mümkün değildir.
Çünkü onlar gerçek çabalarla ve bütün var gücüyle Allah'ı bulmaya çalışmaktadırlar. Ama tembel insan bunu yapmaz. Bazı insanlar bana da mektuplarında biz çok dua ettik ama duamız kabul edilmedi diye yazarlar. Böyle diyenler yanlış söylüyorlar. Allah-u Teala yanlış demiyor. Şimdi birisi bazen bir duayı çok standarttaki dua çok fazla dua zanneder ama Allah indinde o dua belli bir seviyeye ulaşmış dua olmayabilir. Sonra duanın yolu, dua için başvurulan yola da insanın bakmak zorunda, incelemek zorunda. Vallahi mesela şöyle der, kim bütün aklıyla ve gücüyle ve ihlasıyla Allah'ı arıyorsa, Allah biz mutlaka ona yollarımızı gösteririz buyurmaktadır. İşte biz kendimizi incelemeliyiz. Acaba biz var olan aklımızla, gücümüzle, becerilerimizle Allah'ın bu emrini yerine getirdi mi? Bunu incelemeliyiz biz. O fal yastacibulu diyor. Benim sözlerimi dinleyin diyor. Eğer dualarınızın kabul olmasını istiyorsanız. Emirlerini yerine getirin buyuruyor. Acaba bu dua eden bütün gücüyle Allah'ın her sözüne lebbek diyor mu? Bütün ihlasıyla ve vefa ile Allah'ın emirlerini yerine getiriyor mu? Eğer bu durum böyle değilse o zaman şikayet etme hakkımız yok. Allah duamızı kabul etmiyor diye şikayette bulunmak doğru değil. Duanın kabulü için önce kendi durumlarımızı düzeltmek zorundayız. Cihat, buna karşı o kötülüklerimize karşı cihat etmek zorundayız. İnsanı cihadı nihai noktaya vardırmalı. Allah-u Teala sizden o kadar merhametlidir ki sizin zerre kadar bir samimi bir çabaydan dolayı rahmetini indirir ve size bağışlarda bulunur, rahmetlerde bulunur ve cihadınızı kolaylaştırır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kul Allah'a bir adım ilerlerse Allah 2 adım ilerler. O yaya geldiğinde ben koşa koşa ona gelirim Allah-u Teala diyor. İşte Allah-u Teala bu kadar bize merhamet edendir. Ancak bu yolda ihlas ve vefa şarttır. Sadece Ramazan içinde bunu yapmamız yeterli değildir. Sadece Ramazan içinde namaz kılmak, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, Allah haklarını, kul haklarını yerine getirmek ve Ramazan'da bunu yapıp Ramazan'dan sonra bunları unutmak ve bunları yerine getirmemek ve tembelliğin üzerimize çökmesi çökmüş Ramazan'dan sonra o zaman biz Allah'a şikayet etme hakkına sahip değiliz. İşte böyle kimse eğer ben Ramazan'da Allah'a çok dua ettim ama duam kabul edilmedi diyorsa boş yere şikayette bulunuyor. Allah'tan hiçbir şey gizli değildir. O niyetlerinizi, ihlasınızı çok iyi bilir. O sizin sözünüzü yerine verdiğiniz sözler yerine getirip getirmeyeceğini çok iyi bilir. İşte böyle kimselerle Allah dilediği gibi davranır. Ancak bazen o böyle insan
onların bazı dualarını da kabul eder. Böylelikle onlara Allah'ın dualarını nasıl kabul ettiğini anlatmak istiyor. Ve böylece onlara bu durumunuza rağmen duanızı kabul ettim. Onun için bana hep eğilin, bana yönelin diye anlatmak istiyor. Allah kula hiçbir zaman zulmetmez. O onu her zaman sevgiyle bağrına basmak ister. O bir kul ona geldiği zaman bir anne kaybolmuş çocuğunu bulduğunda sevindiği gibi Allah-u Teala sevinir. Bundan dolayı bu örnekler bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize nasihatlerde bulundu bu örneklerle. İşte biz kul olarak, insan olarak Allah'ın haklarını ödemeyiz, onun emirle yerine getirmeyiz ve sonra şikayette duamız kabul edilmedi diye şikayette bulunuruz. İşte bu açıdan biz kendimizi sorgulamalıyız, incelemeliyiz ve azim etmeliyiz, söz vermeliyiz ki biz Ramazan içerisinde, bu Ramazan içinde biz Rabbimizi bulmak için, ona varmak için, onun emirlerini yerine getirmek için kullanacağız. Durumlar ve şartlar ne kadar olursa olsun biz bunu yapacağız. Biz Rabbimize kavuşmak için cihad yapacağız. İster bu ne kadar uzun sürerse sürsün. Eğer biz böyle azim ile çalışırsak, çaba gösterirsek duanın kabulünün mucizelerini göreceğiz. Ve bunlar sadece sözler, laflar değildir. Bu makama varmış olan, geçmişte varmış olanlar sayısız insan var ve şimdi de var. Validem Meselesi'nin şöyle der, bu ayetin inişi üzerinden 1300 sene geçti ve şüphesiz bu ayetin uygun olarak her kim mücahede ediyorsa, cihad ediyorsa o mutlaka bunun içindeki vadiden, yani size kapılarımı açarım, yollarımı açarım vaadine uygun ona bir pay verilir. İşte biz Allah'ın feyzinden, bu feyzinden bereketlenmek için, feyzlenmek için çaba sarf etmeliyiz. Allah'ın rızasını kazanmak için, onun yolunun üzerinde yürümek için gereken cihad, Kur'an-ı Kerim'in 700 emrini yerine getirmek için gerekli olan cihad, kamil iman elde etmek için Allah'ın sıfatlarla sıfatlanmak cihadı. Bundan hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz. Bizim her attığımız adım ileriye doğru atılmış olmalı. Bu Ramazan bizim için bu konuda bizi ileriye doğru götürmeli. Validem Mesih Aleyhisselam bu konuyla ilgili şunlar söylüyor. Bu aslında öyle bir konudur ki sık sık bunun dinlememize ve bunu gerçeğini anlamaya ihtiyacımız vardır. Eğer bu gerçekten bizim hayatımızın bir parçası olursa bir inkılap biz dünyaya da gerçekleştirebiliriz. O şöyle buyurur. Bizim dünyamızın hayatımızda görüyoruz. Her fiilin bir neticesi vardır. Dini için de aynı kanundur. Allah-u Teala bu ayette, yani Allazina cahadu fina nahdiyennahum subulana da bunu anlatmaktadır. Falamma azagu azagallahu kulubahum
ayetinde de yani onlar kalpleri eğri olduğu zaman biz onlar eğri olduğu zaman biz kalplerini eğri yaptık. Yani her yaptığımızın bir neticesi vardır. Bizim bir etkimizin karşısında Allah tarafından gelen bir tepki vardır. Şimdi bu bir ayette Allah Teala diyor kim bizim yolumuza çabalıyorsa biz yollarımızı açarız. Diğer ayette kim eğri ise kalbi eğri yaparız diyor. İşte bir ayette eğer cihat neticesinde bizden feyiz bulursunuz. Ama bunun tersini yaparsınız. Benim yolumuzdan saparsınız o zaman kalpleriniz eğri olur. Yani bu duanın kabulü şöyle dursun. Bunun neticesinde Allah'ın yolun üzerinde yürümeme neticesinde siz şeytanın kucağına düşersiniz. Ve şeytanın kucağında düşmüş olan dinini ve dünyasını husrana uğratır. İşte bu ayetlerde bir ayette Allah Teala bir müjde verirken diğer ayette bizi uyarmaktadır. Validin Mesih'in başka bir yerde şöyle der. İnsanın kalbi üzerinde birçok durumla karşı karşıya kalır insan kalbi. İnsana iyilik başlanır ve Allah'ın gözünde mekruh olan her şey onun gözünde de mekruh olur. Allah'ın sevdiği şeyleri o da sevmeye başlar. Böyle olunca ona bir güç verilir ve bu güçten sonra zaaf hiç ona yaklaşmaz. Böyle bir durumla ona başlandıktan sonra tembellik ona yaklaşmaz. Ve Allah onunla öylesine razı olur ki bundan sonra o hataya düşmez. Ama bu nimet uzun zaman sonra, büyük çabadan sonra verilir. Önce insan tökezlenir. Ama Allah Teala onun çabasında sadık gördüğü için ve faal gördüğü için onun elini tutar. Ve Allah Teala bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de vellezine cahadu fina lallah dinennahum subulana buyurmaktadır. Yani kim bizim yolumuzda çaba yani nusabbitum ala takva vel imane vel nahdiyennahum subul muhabbeti vel irfane. Yani biz ona takva ve iman da sebat ederiz ve ona sevgi ve irfan yollarına açarız ve iyilik ve hayır yapmaya ve günahdan uzaklaşmaya biz ona kolaylaştırırız. Validin Mesih Aleyhisselam vellezine cahadu fina ayetinin manasını farklı şekillerde bize açıkladı. Ve ilim ve irfan kapılarını bize açtı. İnsan fıtratını Allah-u Teala Mesih Muhammed açıkladı. Ve dedi ki Allah-u Teala insan bir durum üzerinde her zaman bir duraksama olmaz insanın hayatında. Gerileme, ilerleme, eksik ve artılar olur. Kim insan tembelleştiği zamanda mümin olan ondan da istifade eder ve zaafından dolayı utandığı için istiğfar eder ve tekrar bir güç bulup Allah yoluna çabalamaya girişir. Ve böyle olunca Allah'ın rahmeti coşar ve o kuluna koşa koşa gelir. İnsan Allah'ın lütfu ile temizlik ve taharet insan içinde yerleştiğinde
onun her yaptığı şey Allah'ın rızasına uygun olur. Her tembelliğinden uzaklaşır bu insan. O takva yollarını benimser. Günahtan uzaklaştırır. Allah-u Teala rızasını bulan öyle bir insan olur ki bu tür günahlar Allah'ı öfkelendiren günahları, hataları hiç yapamaz. Validemiz şöyle diyor. Biliniz ki bu duruma ulaşmanız için daimi çaba ve azimle çaba, sürekli olan çaba gerekiyor. Bu iyilikler ve bunu yaparsanız iyilikler ve duanın kabulü sizin hayatınızın bir parçası olacaktır. Allah-u Teala kim bizim yollarımızda çaba sarf ediyorsa biz ona yollarımızı açarız, yollarımızı gösteririz. Allah-u Teala hem bu söz verdi, diğer taraftan bize ihdina sıratal müstakim, Allah bu doğru yolu göster diye bize dua da öğretti. İşte bunun için insan büyük ilha ile, büyük ızdırap ile böyle dua etmeli. Ve dualarla, namazının dualarla geçirilmeli. Ve basiret ve firaset verilen kimselerden olacağı için dua etmeli. Körlerden kalkmayacağı, kör olanlar arasından kaldırılmayacağı için dua etmeli. Fatiha suresini okurken sık sık ihdina sıratal müstakim duasını okuyun. Kadiyan'da birisi anlatıyor. Yani bir ravi diyor ki Validen Mesih Aleyhisselam bir sahabesi, ashabından birisi Mescid Mübarek'in bir kenarında büyük bir huşu ile, rikkat ile dua ediyordu namaz içinde. Ben de böyle merak ettim. Acaba bu ne diyor böyle adam ne diyor bu? Bir yaklaştım da dikkatle duydum da baktım ki ihdina sıratal müstakim, ihdina sıratal müstakim büyük bir ızdırab ile, rikkat ile okuyordu. İşte insan hidayete varmak için bu duayı sık sık okumalı. Çok okumalı insan bu duayı. Vaadilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor. Allah'ın gerçek sözüdür. Her kim samimiyetle ona varmak isterse Allah-u Teala ona irfan yollarını açar. O kendisi şöyle buyurdu. Vallazina cahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yani her kim benden olarak çaba gösterirse, şu burada benden olarak kastedilen benim istediğim gibi Rabbinin rızasını samimiyetle isteyen olanlardan olarak demektir. İhlas şarttır. Ancak eğer birisi istihza ve alay ve dalga geçmek için çaba gösteriyorsa, ben çok çaba gösterdim, Rabbimi bulamadım diyorsa o nasipsiz olur. Mesela diyor ki işte bu tertemiz prensibe uyarak eğer siz samimiyetle dua ederseniz ve çaba gösterirseniz o zaman Allah-u Teala gafurdur, rahimdir ve o size mutlaka verecektir. Ama birisinin eğer Allah'ı umursamıyorsa Allah-u Teala da ganidir. O da kimseyi umursamaz. Validem şöyle diyor. Dünyanın bütün işlerinde insan çabalamak zorundadır. Dünyanın herhangi bir işini yapması için. İşte o işte harekete geçtiğinde Allah-u Teala da harekete bereket verir.
aynı şekilde maneviyata ilerlemek için ve Allah'a yaklaşmak için, onu bulmak için çaba şarttır. Bundan dolayı Allah-u Teala vellezine cahadu fînâ lenahdiyennahum subulana buyurmaktadır. Yani bundan dolayı mücahede yani samimi çaba, Allah'a varmak için samimi çaba, samimi hareket şarttır. Eğer bir dünyevi işlerde başarıya ulaşmak için samimi çaba göstermek zorundaysak o zaman Rabbimize ulaşmak için samimi çaba niye göstermiyoruz? Niye düşünüyoruz ki eğer biz işte bir iki kere işte yalan işte dilimizde bir dua ettiğimiz zaman Allah niye duamızı kabul etmedi? İşte kim bizim duamız kabul edilmiyor diyorsa o önce kendi samimiyetini sorgulamalı. Allah-u Teala varmak için bakın tembellik gösteren ve dünya için azmi çaba gösteren insana bu nasip olmaz. Vallahi Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. पाने के लिए तन आसानी हो और दुनियावी चीज़ों को हासिल करने के लिए मेहनत के असूल को सामने रखा जाए। ये असूल फिर हर जगह चलेगा। Her kim çaba gösterirse Allah yoluna varmak için Allah varmak için çaba gösterirse o mutlaka Allah'a bulur. Eğer bir tohum eklendiğinde sık sık ona bakılmazsa, ona usul alınmazsa o tohum zayi olur. Aynı şekilde eğer siz Allah sevgisi tohumunu ekmek istiyorsanız ve ona dualarınızı, çabalarınızı beslemiyorsanız, onun bakımını üstlenmiyorsanız o zaman ve tembel olarak oturursanız o zaman tohumunuz zayi olur. Sadece ben iman ettim demekle bu tohum ekilmez ve bu filizlenmez. İmandan sonra iman tohumumuzu sulamak zorundayız, ona bakmak zorundayız. Eğer insan böyle çaba gösterirse o zaman Allah-u Teala da ona yönelecektir. İnsan elinden geleni yapmalı ve Allah indinde onun çabası nihai noktaya vardığı zaman Allah onu destekleyecektir ve Allah-u Teala vellezine cahadu fînâ lenahdiyennahum subulana vaadini onun için gerçekleştirecektir. Bu ayet içinde işte bunu Allah-u Teala anlatmak istiyor. Kim hakkıyla çaba gösteriyorsa ona ben yol göstereceğim. Eğer 2 metre sonra su varsa ve toprak altında su varsa ve birisi 1 metre toprağa kazıp su nedim bulamadım diye umutsuzlaşıp geri dönerse ona su verilmez. Umutsuz olana bir şey verilmez. Çaba şarttır. Ama kim dua ile ve nefsini temizlemek için samimi çaba gösterirse Kur'an'ın verdiği bütün vaatler onun için gerçekleşecektir. Kim bütün gücüyle nefsini temizliyorsa, dua yapıyorsa onun için bu Kur'an vaatleri vardır. Ama kim bunu tersine yapıyorsa ve kim Allah'ın umursamıyorsa o bilmeli ki Allah-u Teala da gayyurdur. Yani o da kimse onu umursamayanı Allah umursayanı Allah da umursamaz. İnsanlar dünyada büyük zorluklara katlanmak zorundadır. Dünyayı elde etmek için o kadar çaba gösterilir ki bu çaba sarf ederken helak olurlar. Ama Allah için bir dikenin kendilerine batmasını bile istemezler. Ve o zaman böyle insanlar nasıl Allah-u Teala'ya ulaşabilirler? O insan sıdkı, sabır ve vefa ile ona yaklaşmadığı müddetçe Allah-u Teala'dan da rahmet
rahmet, Allah'ın rahmeti ona yaklaşmaz. O taraftan da rahmet gelmez. İşte kim biz çok dua ettik, dua kabul olmadı. Böyle insanlar için bu anlattıklarımın içinde cevap vardır. Onlar kendi istedikleri vakitte, istedikleri şekilde Allah'a gelmek istiyorlar ve zannediyorlar ki Allah haşa kölemizdir. Biz nasıl istersek ve ne zaman istersek ve nasıl dersek o bizim gibi istediğimiz gibi hareket etmeli. Ancak dünyevi kanunlarda, dünyevi ilişkilerde de böyle bir şey olmaz. O zaman Allah-u Teala söz konusu olunca niye böyle şeyler umuyorlar? Yani biz hiçbir şey yapmayalım ama hiç çabamız olmasın ve her şey yerine gelsin. Bu nasıl olabilir? Mümkün değildir. Onun için ihlasla Allah-u Teala yaklaşın ve sonra onun mucizelerini görün. Validen Mesih Aleyhisselam şöyle der. İman amelsiz bir bağın susuz kalması gibi, imandan sonra eğer amel yoksa bunun durumu, eğer bir bağ veya bir ağaç dikildikten sonra ona eğer su verilmese bu ağacın veya o bağın kuruduğu gibi iman ağacınızda kurur. İman ettikten sonra büyük çaba lazımdır. İnsan nefsini öküze benzetirler. Yani ona terbiye ve eğitimden geçirmeniz lazım. Onu terbiye ve eğitimden geçirmeniz lazım. İman nedir? Allah hakları ve kul haklarına insanın ödemesi. İmanın hakkını ödenmesi. Allah-u Teala iman bağının bakımı için emretmektedir. Biz evlerimize baktığımızda evdeki olan çiçekleri eğer biz vaktinde onların bakımını yapmasa, su vermese kururlar. O zaman efendim iman ağaçlar, iman çiçekleri bakımsız nasıl efendim serpilecek? Onların da o da mutlaka kuruyacaklar. Mesih Aleyhisselam şöyle diyor. Bizim yolumuzda cihat edenler, hani Allah şöyle der, bizim yolumuzda çaba sarf edenler mutlaka yol bulacaklardır. Yani kim peygamberle beraber cihat ederse o mücahittir. 1-2 saat sonra sıkıntıdan kaçan insan mücahit değildir. Ama her sıkıntıya rağmen savaştan kaçmayan insan mücahittir. Aynen bunun gibi de biz sıkıntılardan kaçmayıp Allah yolunda çaba sarf etmeliyiz. Biz biat ederken biz dini dünyadan üstün tutacağız diye söz verdik. O zaman biz inceleyelim. Din bizden ne istiyor? Bunu inceleyelim. Ve bununla sürekli olarak bunun için çaba gösterelim. Mesih-i Muhammed şöyle der. Her kim Allah'tan korkarak onun yolunda kim Allah'tan korkarak onu bulmak için çaba gösteriyorsa ve bunun için ukdelerin açılması için dua ediyorsa o zaman Allah-u Teala vallazina cahadu fina lenahdiyennahum subulana vaadine uygun olarak onun elini tutar ve ona kendi yollarını gösterir. Onun kalbine bir itminan verir ve eğer kalp karanlık içindeyse ve dil yani insan dili duadan uzaksa ve itikadı bidetle ve şirkle doluysa o zaman onun duası değildir ve talep değildir. Onun isteği değildir.
Bunun neticesinde güzel böyle duanın ve böyle inanışların neticeleri güzel çıkmaz. Onun için biz kendimizi incelemeliyiz. Acaba kalplerimizi Allah'tan başkasının sevgisinden uzaklaştı mı? Bunu incelemeliyiz. Acaba kalbimizde karanlık kaldı mı? Bunu incelemeliyiz. Mesih Hüseyin şöyle dedi. Tövbe ve istiğfar Allah'a varmanın yoludur. Vallazine cahadu fînâ lenahdiyennahum subulana. Allah buyurmaktadır. Kim bütün çabasıyla onun yoluna çaba gösterirse o menzilini bulur, o hedefini bulur. Yani Allah'a varır. O şöyle buyurur. Kur'an-ı Kerim'in öğretisine uygun olarak şöyle anlıyoruz. Allah Teala Kur'an'da bir kez keriminden, lütfundan ve rahmetinden bahseder. Rahman olduğunu söyler. Diğer tarafta da o leysa lil insan illa masa, insanın çabasının dışında ona bir şey verilmez. Vallazine cahadu fînâ nahdiyennahum subulana. Kim bizim yollarımızda samimi çaba gösterirse, mücahit olarak çalışırsa biz onun üzerine ona yollarımızı gösteririz. Ashab-ı kiramın örneği bizim için usve-i hasenedir, güzel örnektir. Onların hayatlarını incelediğimizde onlar sadece işte samimiyetsiz namazlarla ve bu çaba makamlar elde ettiler. Hayır, onlar Allah'ın rızasını kazanmak için canlarını dahi feda ettiler. Onlar koyun ve keçiler gibi kendilerini Allah yoluna kurban ettiler, kanlarını akıttılar. Bundan sonra onlara makamlar verildi. Biz birçok kişiyi görüyoruz. Onları işte bir üfleme neticesinde arşa varmak ve Allah'a varmak isterler. Ancak bu doğru değildir. Böyle mümkün değildir. Allah-u Teala rahimdir, kerimdir. Ama bununla beraber o kamil iman, o kamil iman sahibi olmak isteyenler için cihadı ve samimi çabayı şart olarak koşmuştur. Bunu yaptığı zaman onları gerçek imama nail olurlar ve duanın kabulünün kişisel tecrübelerine sahip olurlar. Onlar Allah'a sevgi, Allah sevgisini nail olurlar. Ashab-ı kiram Allah sevgisi içinde öylesine kendini kaybetmişlerdir ki Allah rızasından başka onların bir hedefi yoktu. O şöyle der. Her kim Allah'a içinde olup ve Allah için çaba sarf ediyorsa onların çabaları boşa çıkarılmaz. Ve onlar mutlaka yol Allah Teala onları gösterir. Kim ihlasla ve samimi niyetle çaba sarf ederse Allah onu desteklemek için koşa koşa gelir. Onun için insan tedebbür etmeli, tefekkür etmeli ve gerçek istek ve içinde olmalı. Ve Allah-u Teala ne kadar yol gösterdiyse ona uygun hareket etmeli. Böyle insana Allah-u Teala yol gösterir. Nefsinizin ıslah için samimi çaba gösterin, namaz için dua edin, sadakalarla ve hayır işlerle ve her türlü vesile başvurmakla vallazine cahadu fînâ olanlardan olun. Nasıl ki bir insan hasta olan için doktora gidiyorsa, gerektiği zaman iğne vuruyorsa, ilaç alıyorsa, mesaj yaptırıyorsa kendini bazen gerekirse vücudunu sıcak tutuyorsa ve şifa bulmak için her yola başvuruyorsa aynen bu hasta gibi Allah'a yaklaşmak için her yola başvurunuz. Ne gerekiyorsa ona yapınız. Bir tek yolla Allah'a varılamaz. İnsan bu hayatı bu hayattan yani bu günah hayatından kurtulmak için çaba göstermeli.
Bu hayatı, yani dünyaya düşkün olan hayat pis bir hayattır. İnsan dua ve samimi duaya sarıldık zaman ve gerçekten tedbire başvurduktan sonra Allah Teala bu günah dayalı hayattan onu kurtarır. Günah batmış olan hayattan onu kurtarır. Dua aslında bir ölümdür. İnsan bu ölümü kabul ettiği zaman Allah-u Teala onun bu suçlu olan hayattan ki o aslında ölümün sebebidir, onu kurtarır ve tertemiz bir hayat verir. Bazı insanlar duayı işte basit bir şey zannederler. Dua aslında sadece efendim namazdan sonra oturup işte birkaç kelime söylemek değildir. Bu sadece hukuf osma benzer. Ne kalbin var, ne de samimiyet var, ne de Allah'ın kudretine ve güçlerine bir iman var bu duada. Dua aslında bir imandır ve dua aslında bir ölümdür. Ölüm vakitinde nasıl ki bir ızdırap varsa ve bir sıkıntı varsa aynen bunun gibi dua vaktinde insan içinde ızdırap yoksa ve sıkıntı yoksa o zaman dua duadır. O dua değildir. Onun için geceler kalkın ve ızdırap ile ve sıkıntı ile ve samimiyetle öylesine dua edin ki sanki üzerinde bir ölümden geçiyorsunuz gibi dua edin. O zaman duanız kabul eder. Asıl dua günahdan tertemiz kılınması için insan dua etmeli. Asıl dua budur ve bütün duaların özü bu duadır. Bu duanız kabul olursa ve insan bütün pisliklerden ve kötülüklerden insan kurtarılırsa ve Allah yolunda mutahhar yani tertemiz kılınırsa o zaman onun diğer ihtiyaçları için olan dualar o insan dua etmeden o dualar kabul edilir. Daha kendiliğinden onun o ihtiyaçları giderilir Allah tarafından. Asıl dua ve çaba isteyen dua ey Allah ben günahlardan kurtulayım, ben tertemiz olayım. Bu dua asıl duadır. İşte bu dua kabul olmaz ve Allah'a indinde onun muttaki sayılması ve kalbi üzerindeki perdelerin kalkması edilen dua asıl duadır. İşte bu dua kabul edince ve insan böyle makama sahip olunca diğer işler için onun duaya zaten gerek kalmayacaktır. Onun içinde temizlik ve taharet yerleştiği zaman ve Allah-u Teala onun kefili olur, onun vekili olur ve o Allah'tan bir ihtiyacını daha dilemeden Allah-u Teala onun ihtiyacını karşılar. Bu ince bir sırdır. Bu insan bu makama nail olunca ancak bu sır ona açılır. Bundan önce onun bu sırrı anlaması mümkün değildir ama buraya varmak, bu makama varmak için büyük çaba, büyük dua lazım. Kim duayı umursamıyorsa ve uzak duruyorsa Allah-u Teala böyle insanlardan da uzaklaşır ve onu umursamaz. Acilecik bu yolda işe yaramaz. Dilenci hemen verilmemesinden şikayet etmesi dilencinin hakkı değildir. Onun için dilenmektir ve hiç usanmadan dilenmektir. Allah-u Teala bizi bu Ramazan böyle geçirmeyi nasip eylesin. Biz onun emirlerine uygun hareket edenlerden olalım, ona kamil iman edenlerden olalım. Kişisel tecrübelerimizde biz duanın manzaralarına ve tecrübelerine nail olalım. Sadece Ramazan içinde ve Ramazan'dan sonra da onun gerçek kulu olalım. Allah-u Teala bize hiç tekrar sapmayacağımız yollar bize göstersin. Biz çağımızın imamına biyet ettik. Bu biyetin hakkını ödeyenlerden olalım.
bu nimeti biz bulduktan sonra bundan mahrum olardan olmayalım. Allah-u Teala bizim muhaliflerimizi ve düşmanlarımızın şerrinden bizi korusun. Dualarımızın kabul edip onların şerleri onlara geri dönsün. Bu Ramazan'ı dualarınızın kabul olmasını vesile yapın. Bu dünya içinde dua edin. Bu dünya akıl etsin ve bunlar Rabbini tanısınlar ve helak yollarından uzaklaşsınlar. Ben namazdan sonra MTN'in bir web sitesini açılışını yapacağım. Ben o MTA bunu hazırladı. Bunda 313 Badr ashabı ile ilgili benim cuma hutbeleri vardır. Bunun cuma hutbesini de seyredebilirsiniz. Ayrıca da ve onlarla ilgili bilgi edilebilirseniz ve her sahabiyle ilgili soru cevap da vardır bir soru şeklinde, soru cevap şeklinde. Bazı adlar ve zor kelimelerin telaffuzu da vardır. Bu www.313companions.org şeklinde bu web sitemiz vardır. App'i de vardır bunu. Ondan da istifade edebilirsiniz. Allah-u Teala bize الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر